cool inta an sin ag ónó Duffy amsíthe tar éis gita imirthe inta ó Paul McInlia agus ónó Lennon. Tá sé methar ruúthar téann sé dro tá beirt ó míochán timpplair lena gheasó go ríis téann sé góiríireachtach an toricíon na takeir tá brónar marách tá sé methar fóríann son. Bhfuiln sé isteach go láthairí go dtíon fear mór mílteach ón Peadarbun, Peadarbun agus tarníon Peadarbun ach tá sé began citeach deagar réiteach agus chuann sé fóréalaí. Tá puncher den skyfwatching sin a learn de party agus cor a hard an trasnan ag an len tosí crohormach muinis. Holta se yes chlé dork se suas agus gira mar sédon idir an de chrasnan agus gira har an spot a dúin sin. Punche inta. Fáil tarní ag an sin, tugann heasthain ceann scipa immert, níl réitor sásta leis sin immert a sin, déann se le fin na míh tena siar, tugann se bhain íarad scipain sin, istecha sin i ríis chuig go fear mór mac mánas, cain se súl, cain se hímpolaí, níl na chitag i gabh se ach leis i deasog, agus cúlín álan i ríist ag go bhar lárpáirce atá staidir le clia. Istecha ríis, se bhaid Michael Newman, fear a chúl. Pásáilin isteachtatí ben an man, tá se bheith lá cholaí, úr contartin seo, bíag go fáil, had it sasnan, lena garden. Óna Duffy ar an ansay. Cool ag óna Duffy, cool glóte. Glúiseacht an a bhaithar fadin sin bhaid buinecháin sin agus an bhí nílas an ceirtá tarlúistí an sin, tá siad ina gala go fáil. Isteachadró éman balis, éman ceann glóte isteachadró Mickey Newman, cool! Ceann óntach ísel istechan son. Vi hálón nún áin son, Mickey Newman, ó gánig na míad dhéanamh go maith.